รอเตรียมตัวกันเดี๋ยวเช็คก่อนเปิดเสียงแล้วยังฟูลสกรีนเรียบร้อยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ 2.6 Special โปรแกรมแต่ว่าหน้าปกยังเป็น 2.5 อยู่วันนี้มีคนมาดูประมาณเท่าไหร่108,000ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยลอง F5 สักทีหนึ่งนะ But we get things started with a first look at the trailer for version 2.6, Zephyr of the Violet Garden. Ooh. Wow, it's so beautiful here! So many things I've never seen before. Aren't you two even a little curious about what interesting things you might see at the festival? A signed first edition is going to become quite the collectible. I've got to get my hands on a copy. I've been here since last night so I could buy a figurine. Arataki numero uno Ito challenge you to an all-out, no holds barred, anything goes duel. It fails to fulfill the most crucial elements. Inspiration. In that case, we'll need to order more dishes. Greetings. Ayaka has mentioned you on numerous occasions. Delighted to make your acquaintance. I am head of the Kamisato clan, Kamisato เป็น Ayato. ทีวีวิดีโอละครใหม่แสดงว่าอายาโตะกำลังจะมาแน่สุดปกนี้ Cascade. Mind the deluge. Everything's in place and โอ they've เค taken อัน the ติ lead. แบบ Now to start. แต่ว่าอันติเป็นวงน้ำบริเวณกว้างอยู่นะแสดงว่าคล้ายๆอัลเบโดป่ะเนี่ย If my suspicions regarding the portal network are correct, ถ้า then คำ the สั่ง fact เป็น that จริง there is a portal leading here จะมีประตูที่ tells us ไป that ถึง the Abyss ที่นั่ Order น has their eyes on this อา location. บิส As the helitrails go in, they never emerge again. Everyone's driving themselves crazy worrying about it. Maybe whatever's going พว on ก in คง the กังวลกับ chasm ที่นี่มาก really is connected to the Abyss Order. แต่แพสซึมน่าจะไปเชื่อมถึงที่ Abyss Order แน่ๆเลย A whole city that's floating in the air, upside down. นั่นที่นี่มันกลับหัวกันหมด Kind เหรอ of strange power exists ที่นี่ here, มีพลัง but แป it's ลก highly ๆข้างใน likely that even as we speak, the Abyss Order is watching our every ที่นี่ move. ถูกควบคุมโดย Abyss Order อยู่ What's this? อยู่ข้างในน่ะ Conversation's over. Brace yourselves. ขนาดจบแล้วมาดวลกันเลยดีกว่า Find a way. เข้าไปหยุดพวกนี้เอาไว้โค้ดมาแล้วครับ
อ้เป็นโค้ดแรกนะใส่ไว้ก่อนอ๋อ Windows Snap เฉยนี่ครับหน้าต่างขึ้นมาแล้วSo intense. That was pretty epic. That festival was beautiful, and then straight into the chasm, and I know. Things got dark real fast in that trailer. It's like everybody was having a lot of fun, and then it's คน serious. สนุกมากเลยนี่เนี่ยแต่กัดนี้ตั้งมาตั้งตาว่าตั้งนาน and an introduction by Kamisato Ayato. เราแนะน Of course, of course. Our Kami new Sato Ayato. character. And as always, speaking of Ayato, let's dive in by taking a look at our ำใน new ฐานะเป็น playable ผู้ที่ character, กรอายา Kamisato Ayato. คำสโตอายาโตโอเคอันนี้จะเป็นวิดีโอโปรโมทอันนี้น่าจะเป็นอาวุธประจำตัวหรือเปล่าอาจจะใช้ดาบเล็กเหมือนกันนั่นไงใช่เลยดาบเล็กนะครับชัวร์แล้วเป็นดาบเล็กแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยว Most people hunker down against a strong headwind. Only a few know how to utilize it to their advantage. Ooh, looking pretty Wow. sleek. That voice, though. Crazy sound great. Powerful yet elegant. Just saying. Oh, man. His moves look so cool. The elemental burst, right? Yeah. That like flashy thing in there. That's so cool. Love it. I love his elegance as he fights and moves. Really, all of his animations feel very elegant to me. Yeah. แอนิเมชันดูคล่องแคล่วมาก Did you เลย guys catch him drinking boba tea too? มีใครจับตาม Now มือ look, พันบ้าง man, Hey. anytime's a good time for boba. Just saying. ก็ยังชั่ว I หน่อย agree, but wait, where did you Yeah. even get that from? Yeah. Kamisato family. Nama No, jangan. Kamisato family secret. What? Huh? อ๋อเป็นความลับของตระกูล If เรานะ you're really wondering, in-game Ayato buys his milk tea from a little food stall in ถ้า Inazuma สง City. สัยว่าคือน้ำชา Find เนี่ย that place. You know, but it's quirks like that Ayato has that makes people wonder if he's kind of spoiled even though he's served as the head of the Kamisato clan for some time now. For example, he always gives any defective-looking food he makes to Toma and... Hey. The Kamisato clan has an image to keep up, Oh, okay? you're right. Well, I think we can all feel sorry for Toma now. ขอโทษด้วยนะที่แซวผมมากไปหน่อย Toma. Oh. And speaking of which, the first impression many of us Yeah, ever ขอบคุณ had ผมมา of จากครั้งแรกหน่อย Ayato was actually from Ito's character teaser. He was that mysterious voice at the end of the video. ไอ้ตัวนี้ดูเท่มากเลยเนี่ย Actually, ไม่ได้ดูมา it turns out that Ito has a pretty good opinion of Ayato. I mean, Ito even calls him bro. You know, that's interesting because I'm curious how those two could possibly get along. You know, Ito is he's real and a simple and down-to-earth kind of Oni. But all it takes is a few words from Ayato, and Ito's super inspired and ready to take on any challenge. Ayato does have that effect on people. For those who don't know, he came to the position as the head of the Kamisato clan at a very young age and was able to bring the Ayato clan เป็น back หัว to หน้า its แคน feet while facing some และ huge จัดการ difficulties at the time. เดี๋ยวสถานการณ์ And ต่างๆ while ที่ we're ยุ่ on ง the ยาก subject of Ayato, Chris, why don't you give us a closer look at some of his skills? Sure, leave it to me. แล้วก็มาดูสกิลพิเศษของอายาโตะกันดีกว่านะครับ Kamisato Ayato wields a sword and is a master of the Kamisato Kamisato Ayato art คือดาบเล็ก Jutsu, just like his sister. เหมือนน้องสาวเลย What sets him apart is his hydrovision. In เป็น combat, พลัง Ayato น้ can unleash large ำในสถาน AoE การณ์โจม damage ตี in a short amount of time and is อายา capable โตะ of สามารถ increasing ทำ the ดาเมจ effects ได้ of รว his ดเร็ว team's normal attacks. After using his elemental skill, Kamisato Art Kyoka, Ayato ในการ shifts ใช้สกิล positions to enter the จะสามารถฟาด Takemeguri ฟันศัตรู Kanka ได้ state and leaves a watery illusion at his original โดย location. การสร้างภาพลวงตา The น้ำ watery ภาพมายา illusion can น้ำ explode, dealing AoE ภาพมายา hydro น้ำ damage. สามารถลด In ระ the เบิดศัตรูได้ Takemeguri เป็นโคม Kanka เสี state, ยหายน้ำ Ayato's normal attacks become Shunsuiken,
which are like quick watery โดยสกิลนี้ blades สามารถใช้ควบ capable of คู่ dealing กับ AoE การ hydro โจมตีปก damage. ติในการโจม After ตี a ได้ Shunsuiken attack hits an opponent, it will grant Ayato the Namisen effect, increasing the damage dealt by Shunsuiken ซึ่ง based การ on โจมตีนี้ Ayato's ไอโตะ current จะได้เอฟ max เฟกต์ขึ้น HP. มาโดยการเพิ่ม The พลังโจม Takemeguri ตี Kanka state will be cleared when Ayato leaves the field or when he uses โดย his เอฟเฟก elemental ต์นี้ skill จะ again. ลบล้างไปเมื่อ sounds like we ไอ better โตะ be ออกจากส careful นาม if we ก็หมด don't ส want ติ to accidentally cancel a state. Exactly. Next, he has ต่ a อไป passive talent, มีสกิล Kamisato พาเล Art น Mine wo Matoishi Kiyotaki, which means lucid rapid spiraling the summit, in case you were wondering. With this talent, when Ayato uses his elemental skill and when the water illusion explodes, he will gain a set amount of Namisen stacks. เมื่อ Ayato's ไอโตะ elemental ใช้ส burst, กิลน้ Kamisato Art Suiyu, ำระเบิดไปจะ will ได้ unveil เอ a ฟเฟกต์บาง garden อย่าง of ขึ้นมา purity in which ตัวอัน blue ติของไอ water โตะ blades นั้น will rain down and attack จะ opponents เส within ก its น้ำขึ้นมา AoE. Ooh, แล้วก็ sounds เสกน้ำ pretty. ขึ้นมาเป็นวง Gorgeous. แล้วก็ฟาดฟันศัตรู This เข้า will ไปในวง increase the normal attack damage of characters within that AoE. ซึ่ง After มอยแท็ก unlocking another passive talent, ของส Kamisato กิล Art จะมีผล Michiyuku ต่อนี้ Hagetsu. If Ayato is not on the field and his energy is low, he will regenerate a set amount of energy at regular intervals. ถ้า In daily ไอ life, โตะไม่ชนะ Ayato's more ห indulgent รือว่า side tends to come out from time to พลัง time. งานต่ำก็จะ With his เจเนเร passive ต talent, energy Kamisato Art Daily Cooking, when Ayato cooks a dish perfectly, นี่ he เป็นทางได้ has สำรว a จ set จะได้ chance คุ to กกิ้ง receive an additional suspicious อ๋อ dish จะ of the ได้ same type. Which I'm pretty sure he just turns and sends straight to Toma. พออีกแล้วเหรอเหมือนผู้เต่า Oh, wait! Guys, I get it now. That's why Toma could eat all the strange stuff during the hot pot game before. He's had a lot นี่ of จะเป็นทาเลน practice คุก eating กิ้ง weird อาหารเหมือน things. ผู้เต่าเลย Oh, no wonder. That makes so much sense now. In all seriousness, though, I think that the passive talent it's really simple, but it's pretty interesting. All right, so let's talk about how travelers can get Kamisato โอเค Ayato ครับ in เรา the จะมา new คุยกันว่า version. นักเดินทางสามารถ It's ได้ไอ time to โตะ dive ไหน into the coming event wishes. ถึง Ayato will be available Gan- for the earlier part of Gan- version Gan- 2.6 via the Azure Excursion event wish. At the same time, Venti แล้ will วกัน also be available เวนติ via ก็จะมา his รีรัน own คู่ event กับไอ wish โตะ called Ballad in Goblets. All right, we're getting another Venti rerun. ก็จะเป็นตู้แบบตู้แยกสอง And ตู้เหมือนกัน that's not แบบ all. ผิด In แบบ the นี้เล later ย part of version 2.6, Kamisato Ayaka will be returning for her first rerun. แล้วก็เฟสสองครั้งสุดไอก็จะมา As รีรั for น the ครั้งหนึ่ง new weapon แล้วก็อาวุธ event ใหม่ wish, จะเป็นอาวุธประ travelers จำตัว will see an ของ all-new อายาโตะ Inazuman 5-star sword called Haran แต่ว่า Geppaku Futsu. ตัวอาวุธที่มาควบ So be คู่ sure to keep an eye out อีก for อัน that นี้ as well. ยังไม่ทราบ In อย่างชัด version เจนนะว่าเป็นอะไร 2.6, Kamisato Ayato's ก็จะ very มี own ในเรื่อง story เควสใหม่ quest, สำหรับอายาโตะให้ Cypress's Custos chapter, will เพิ่มมาอัน also หนึ่ง be available for travelers to play through. As the Sakoku decree has been lifted and Inazuma is welcoming in a new era of progress, the Tenryo and Kanjo commissions are presented with a rare, joyous occasion. But beneath the surface of this happy time, trouble is stirring. As head of the Yashiro Commission, Ayato will find himself in an unusual position. Everybody can look forward to exploring all of this amazing new story. Wow. Yeah, it's gonna be really cool, especially the Traveler and Ayato meeting for the very first time. Yeah! Yeah, that's gonna be so exciting. If I'm you're not looking offended forward to now. playing this new story quest, then just remember to save up those story keys. You know I will. All right, now that we've seen the new character coming our way, let's jump นอกจากตัว into ละครใหม่จะ the มาแล้วจะ all-new มี area travelers will be พื้นที่ able ให to ม่ที่ชื่อ explore ว่า in version แคชซึม 2.6. In จะมา our ในเวอร์ชัน previous 16 special นี้ program, we gave everyone a sneak preview of the new เรา area จะให้ called สนิคพรีวิวกับทุกคนนะจะเป็นภาพ Ooh. ไว้เป็น Let's watch a quick trailer to Hẳn. see what travelers Đưa can làm lại. expect to encounter during their adventures in this new area. Let's go. โดยภาพแคชซึมนะเราจะเป็นภาพแบบอาหารน้ำลายไว้ ประมาณนี้ แสดงว่าที่นี้ก็น่าจะธีมคล้ายๆกับเอ็นคาโนมิยะแต่ว่าอยู่ในแชสซึมตอนจริงผมว่าน่าจะมาในทีมของพื้นที่ใหม่ เหมือนพื้นที่ที่แยกตัดขาดเหมือนเอ็นคาโนมิยะประมาณนั้นแหละครับถ้าจะพรีเซนต์มาขนาดนี้แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีพวกสัตว์ตัวที่เป็นจากคนทั้งหลาย แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดูกับหัวกับหาง แล้วก็มีพลังแห่งความมืดชั่วร้ายเข้ามาครอบคลุมพื้นที่นี้
I don't know about you guys, but I can't wait to glide down the chasm. It looks so fun. That's the Just first chill. thing I thought of. Yeah. I love it. Oh my. It's scary, but just think of all the air you'll get. I mean, it'll be amazing to explore, for sure. I just don't want to run into that monster, though. It was kind of scary. So cool. As we saw in the trailer, the outside of the chasm is really beautiful, but there are also deep underground levels that exist far below the surface. That's where all the scary stuff happens. Yeah. While exploring the deep underground โด levels, ยการสำรวจ travelers will need ภายใน to พื้น use ที่ใต้ดิ a นนั้น gadget เราจะ called ใช้ a ตัว lumenstone อุปกรณ์หนึ่ง adjuvant to aid them in เพื่อ exploration. การเก็บเห็ด This และ gadget ลูม will illuminate ตา the ชูม darkness, allowing everyone to explore even the darkest of places. Oh, ก็จะ okay, ใช้ so that'll เป็น make it a ตัวส่อง little สว่าง less scary then. เข้าสู่เดอะแค Travelers สซึ will ม be able to จะใช้ enhance เป็น the เห็ดนี้ lumenstone adjuvant to increase its capabilities. Doing so will also allow travelers แล้ว to ก็จะ explore มี more จุดหนึ่ง efficiently ที่จะ and มา will รี even ไฟล์ grant us a ตะเกียง variety of rewards, น่าจะเป็นตะเกียง including ที่ a คอยส่องส 4-star ว่างไว้ weapon billet and an กลไกเหมือนโลโกโซวอล์กเลย แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือเปล่านะ In the chasm, แล้วก็จะมีอะไร travelers แปลก will ใหม่นะ also สองจุดก็ discover คือ a brand new โพลิ artifact เมียน domain มี after called the Lost จะเพิ่ม Valley. attack 18% กันทั้ง Inside คู่ the แต่ว่า domain, you'll discover a 4 เซต mysterious ของแต่ละอย่างนั้น environment จะเป็นเซต as ชมพูก็จะ boundless เป็น and หลังจากการ majestic ใช้อัน as ติ the chasm ไฟ itself. เตอร์จะ Completing ได้ the เอฟเฟกต์บาง challenge อย่าง in this โดยการ domain will เพิ่ม award attack 18% travelers ใน with 16 วินาที artifacts from the Vermilion เมื่อเลือด Hereafter ของตัวละครลด and ลง echoes of an attack offering จะ artifact จะเพิ่ม sets. ขึ้นอีก 10% And what would be a new โดยการเพิ่ม area ขึ้นนั้น without จะ some เกิด new ขึ้นได้สูงสุด story 4 ครั้ง content? เอฟเฟกต์นี้จะ In ถูกทริก addition เกอร์ to ทุก everything 8 we've วินา covered ที so far, a whole new storyline will be ใน taking เซนไล place ฟ์แส down ง in the จะ chasm. สว่างออกมาเมื่อ Yes. With version เอฟเฟกต์นี้จะหายไป 2.6, the new Archon quest, อ่านไม่ทัน Requiem of the Echoing เพราะมันมี Depths เคว will ส become available for เทพเจ้าใหม่ travelers to นะครับ continue their ที่ต่อมา adventures. จากเควสเดิมมันจะเป็น Everyone เคว who's ส been ไอคอน following the story of ต่อ our จาก favorite เควส twins นั่นแหละ will definitely be excited for this เป็น one. เควส Me รีวิว included. รีวิวยูนิตชื่อว่า And if Requiem that of the isn't Echo enough, Depth the one and only Dainsliff will also be making another appearance during the story. แล้วก็เควสนี้ก็ Oh, it's Dance been a pretty long อ่านว่าอะไร time นะ since Dance we've seen Slave Dainsliff. ใช่ครับ Yeah, ก็ totally. จะโผล่มา And in ใน this เควสนี้ storyline, อี travelers กรอบ will be meeting up with Dainsliff in the dark depths of the chasm to investigate some ancient ruins together. Throughout the quest, we'll be learning a lot more about Conria as โดย well เควส as นี้ the ครับเราจะ Abyss. เรียนรู้เกี่ยวกับ It will be a Ancient Rune truly แล้วก็เกี่ยว unforgettable กับ adventure as we อา will เรีย uncover secrets ว่า of the เกิดอะไร past ขึ้นกับเบื้อ together. งหลัง So you're saying it'll be a bit of a cliffhanger. Switch it dead. And in addition to the Archon quest and world quests, there are still many mysteries that ก็จะมี remain เพิ่ม hidden นอ in ก the จาก depths of Archon the Quest แล้วก็ chasm. World Quest ก็จะมี There ส will นาม be มากมาย much ที่ more for travelers to experience in the ให้ chasm สำรวจ with นะครับ future version updates. So please หลัง look จากเวอ forward ร์ชัน to นี้ that. ก็จะมีให้เล่นกันได้แล้วเพราะฉะนั้นติดตามกัน But this seems like a pretty good time to pause for a moment and take in everything we've seen about version 2.6 so far. Yeah, and get some primo gems. แล้วก็ Oh, agreed. ได้รับ Sounds ซิมโบ good เจ to มไป me. อีกอันหนึ่งครับ ถ้าเกิด Ready, everyone? เข้ามาเวอร์ชัน Here นี้ you แล้ว go. ต่อไปก็จะเป็นรีมโค้ดให้เราเก็บกันอีกแล้วเย่รีดีมโค้ด เนี่ยอันนี้เป็นช่วงพักเบรกต่อนะครับใครจะกรอกโค้ดก็ตามนั่นแหละแต่ว่าผมก็จะทิ้งโค้ดไว้ในคอมเมนต์ล่างให้กันนะครับว่าจะได้ไม่ต้องไปพิมพ์กรอกตามหายก็เพิ่งสังเกต Welcome back, everyone. ครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมใหม่ Next, we'll be ที่มา introducing พร้อ a มๆกับ new ตัวละ event ค for รนี้ everyone called Hues of the Violet Garden. Ooh. Yeah, that's right. So, as we mentioned at the start of the program, there will be a festival taking place in Inazuma. โอเคหลังจากเริ่ The มโปรแกร theme ม of this นี้ก็จะ event goes เริ่มกิจ hand กรรม in ของอิ hand ซุมะ with ก่อน the เลยนะครับ festival being organized by the Yashiro Commission and ก็กิจกรรมนี้จะ Yaibiko. ถูกจัดโดย With the festival focusing on สำนักงาน culture and Yashiro creativity, travelers will not only have the opportunity to meet guests ซึ่ง hailing from other ทาวเวอร์ nations, จะได้มีโอกาส but ที่มา also finally see some พบ familiar คู่กับตัวละ faces คร again. ใหม่ Oh,
Okay. โดย I'm นักเดินทาง pretty จากต่างประเทศ interested ก็จะมา to ร่วม see งานด้วย what Yoimiya and Klee หลั are งจาก up เปิด to. ประ That เทศ seems นี้ like ค a รับ pretty interesting เป็น combo. การ Yeah, ต้อน me รับ too. I'm หลัง just จากที่ excited to go around อิซา and สมะ see ปิดประเทศ everybody. มาตั้งนาน Yeah. What's จะ Ito doing? No. ก็เลยตั้งกิจกรรมนี้ขึ้นมาเลย What's he ever doing? เป็นการเชิญนักท่องเที่ยวต่างที่ต่าง Well, ที่ throughout ถิ่น the อื่น event, ๆเข้ามา we'll ร่วม be งานด้วย experiencing some interesting stories alongside those characters at the แล้วก็ festival. ที่นี่จะมีเรื่อง And ที่น่าสนใจ there ด้วย may even be some unexpected characters making an แล้ว appearance. ก็จะมี Nice. ตัวละคร So, ใหม่ที่เรา travelers คาดไม่ will ถึง have to wait เข้ามา and ร่วม see ด้ who วย shows up this time. As we progress through the storyline, หลั we'll งจาก have ที่ the เราดำเนิน opportunity เรื่องไป to นะครับ enjoy a เราก็ variety จะได้ of สนุกไปกับ Iridori ตัวละคร festival ต่างๆ games. แล้วก็สนุกกับ There are a total of งาน 4 different เท kinds ศ of กาล event ใน gameplay, so เกมเพลย์ let's take a closer เพ look. ราะฉะนั้นเรามา First, ดูกัน we อย่างละ have เอียด the ดีกว่า moon and stars inscribe. Travelers will meet a bard from Mondstadt in search of inspiration among Inazuma's unique landscapes. During the นั้น event, ตัวละคร travelers จาก can มอน gain ส a เตก็จะได้ poetic รับช beam ม and take ภาพวิว pictures จาก based อิ on นุ the มะ hints to ส submit วย to the commissioner. The more pictures we supply, the easier it will be for them to ภาพ compose เยอะเท่าไหร่ more lines of poetry. ก็เรา Travelers จะอ can ธิบาย then choose the เกี่ยว lines กับ they พวก prefer ภาพ and วิว help ทิว complete ทัศ the น์กับชาว composition. เมืองต่าง All ชาติได้ right, มากขึ้น sounds easy enough. I'm sure our เดี๋ยวพอแล้ว travelers can handle this one. มั่นใจแล้วว่า Oh, เรา for จะสามารถ sure. เล่นได้ Experienced travelers who are familiar with the map and terrain will definitely be able to quickly find the best spots for photos. Our นักทางที่ next ช่ำชอง event ก็สามารถจะ gameplay หา will จุด be a ที่ familiar one ดี for สุดสำห our รับการถ่ายรูป audience. ได้ It's Theater Mechanicus. I'm sure many of you have already played this game, and this time around there will be some new twist to the game. Komakata is promoting the latest version of Theater Mechanicus, and in such a large international cultural event, there's been some ก็จะมี innovations วั made ฒ to นธรรม attract the ใหญ่ๆ attention มาก of ใหม่ the ที่จะสื่อ organizers สาร and มาให้กับ visitors. ชาวเมืองต่างชาติด้วย In the all-new เยี่ยม Theater เลยแล้วก็ Mechanicus เกมนี้ก็ stage จะมี of brilliance, กิจกรรมนี้มา each stage เรียน will อี have ก its แล้ว own ก็จะเป็น special เทเตอร์ stage เมชานิก features. หรือว่าเกม Travelers ห will มาก need รุ to กนั่น work เอง these ครับ features into their strategy to swiftly โดย clear เรา each จะใช้ก challenge. ลยุทธ์ต่างๆ ในการช็อ Also ต different this แล้วก็ time จะมี around is that การ์ดใหม่ๆเข้า travelers มาด้วย will ครับ need to เปลี่ยน equip มา wondrous sticks before จะ entering มี each stage. การ์ดสุ่ม This มาใหม่ will be a real ใน test กา for ร our บัฟ ability to make combinations. บัฟตามท่า The ต่าง game mode has also been streamlined to reduce the amount of time required to play. Upon entering a stage, ๆ เมื่อเข้า travelers ด่าน will นี้ find some mechanici that ท่อ have งเที่ยว already จะ been ได้เจอ placed. You may ก choose ลุ่ม to ต่างๆครับ modify สามาร or ถเอาเสาไปปัก dismantle ได้ them or build more ห mechanici รือว่าจะสร้าง around บ่าว them to create เสา optimum เพิ่มเติมได้ combinations that will swiftly ตอนนี้เตรียม handle enemies coming your way. แล้วก็จะกดปุ่ม Our third เพื่ event อ mode is ทำให้ called ศัตรูร่วมได้ Clash ด้วย of Lone Blades, which is an all-new แล้วก็จะมี challenge centered ตัว around sword fighting. หุ่นจำลองให้ After ดวลด้วยครับ unlocking this game mode, a เป็นกิจ new กรรมที่ให้ด duel วลกับ against a ตัว sword ซามูไร master with unique abilities will unlock each day. During the challenge, players will ห control ลังจาก the ท้าทายนี้ traveler and will be เราจะได้ควบ unable คุมเป็น to ทาวเว use ลเลอ their ร์ elemental แล้วเราจะ skill ใช้ and สกิลกับอัน elemental ติไม่ได้ burst, ด้วย but instead can use an และ all-new เราจะใช้ parry mechanic. การแทรี่ Performing a ใน parry การ will allow ด you วล to กับศั take ตรู a ได้ defensive stance and reduce incoming damage. Travelers may การแพรรี่ focus จะช่วยลด and ดาเม master จ the ที่รับ timing เข้ามา to perform a perfect parry, ไฟ which เตอร์ will จะ give ได้ you the upper hand สา in มารถ the ทำ perfect challenge. parry ได้ Cool. Sounds pretty challenging. ดูน่าท้าทายดีนะด่านนี้ It's also worth mentioning that our final and strongest opponent for this challenge happens to be someone who had no choice but to join the competition due to difficult financial circumstances. It turns out they are just an average store owner with their hearts set on winning that prize money. Who would have guessed you'd find such tough opponents from just in town? Travelers should get ready to take on opponents in one-on-one duels. Oh, and last but not least, we have an ท้าย Ikebana ยังไม่ event ท้ายสุด called the Floral Courtyard. เรา In จะ this มี event, โคตรอยากให้ travelers แต่ง will need ด้วย to follow a florist themes to create โดย a เราจะ specific ต้องเอา floral พืชดอกไม้ courtyard. มาแต่ง A ไว้ในกระ courtyard is ถาง comprised of different parts, with each part having different โดยแต่ละ materials ส่วน to จะ choose ต้องใช้ from. แมทเทอเรียลที่แตก After ต่างกัน completing a ใช้ theme, วัส travelers ดุ may แตกต่าง actually กัน use the courtyard they receive and place โด it ย in เรา a จะต้อง certain ใช้ teapot. ส่วนต่างๆใน Ikebana การ is ตก an แต่ง art form, สวน so when travelers are creating a แต่งด floral อกไม้ courtyard, they need to incorporate their โดย own ระบบนี้จะเล่นค interpretation ล้ายๆ กับ of beauty. ระบบ So ตัว what you're ตุ๊กตา saying หิ is, มะ if your ใน courtyard is แล้วก็ looking สปายเลย ugly, then you're probably ประมาณ doing นั้น it แหละครับ wrong. เราสามารถเลือกความสูงได้ว่าเราจะใช้ดอกไม้ที่สูง มีเดียม หรือว่า Speaking of ตั้น Ikebana, ตัวดอกไม้ Ayaka is the ที่ความสูง sponsor มาเยอะ behind the ได้ Ikebana event. You know, Ayaka is very skilled at Ikebana. Of course he is. Aw. You know, she invests in the promotion of this event every year, and that it's one of her greatest joys. Yep, that sounds like Ayaka.
Shaka. And that's about all we can share about this event for และ now. อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ After เราจะมาบอก participating in ต่อ all กัน four ครับ of these special event game modes and reaching certain criteria, travelers will be able to invite Xingqiu to join their team เมื่อ for free. เราเล่นกิจกรรม So, ไปถึง don't เงื่ forget อน to ไขที่ try กำ out หนด all แล้ว the เราจะสามารถ events. อัญเชิญเซียงชิว maybe เข้ามาได้ we'll find a new favorite. Yeah, give them a shot. Everyone should be sure to have a good look around the festival.
The streets of Rito ทุก will be คน specially สม decorated ควร ที่ throughout จะ the Midori Festival, เข้าร่วมกิจ so กรรมนี้ครับ everyone can และ enjoy the ได้รับ lively ความ and ดื่มด่ำและความสนุก exciting ไปกับกิจ atmosphere. กรรมนี้ไปร่วมกัน That's right. This is one festival you ใช่แล้ว won't want to miss. เป็นเทศกาลที่น่าสนใจอีกหนึ่งเทศ Version กาลเลยทีเดียว 2.6 will also be featuring an event for แล้วก็กิจ travelers กรรม who ต่อไป enjoy จะเป็นกิจ spending กรรม time in the kitchen. The event is called Spices from the West. เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า In Spice from this the event, West a person from อีเวนต์นี้ Sumeru is visiting to do research on seasonings. She จะเป็น hopes กิจกรร to มที่ต find กแต่ง someone who can help her conduct her research by making seasonings according to recipes and taste test ตัวจะตก dishes แต่งอาหารตาม using สูต these รอาหารต่าง seasonings. ๆ ที่เขาให้มานะครับ If there's อันนี้ food involved, I'm sure Paimon won't be far อืม off. เป็นกิจกรรมที่แพงมันจะชื่นชอบเลยทีเดียว Oh อ๋อ no. แกล้งอีกแล้ว New seasoning recipes will gradually unlock โดย over เรา the จะใช้ course of the กิจกรรม event, and all the ใช้วัตถุดิ recipes บ will be จากโลก available ต่าง before the ๆ จาก event เก็บ ends. มาได้มาทำ When you ส่วนผ begin สมนี้ making the seasonings, the needle on the slider will move back and forth from edge to edge. โดยตัว Follow needle the หลอดตรงนี้จะ instructions given แยบ on the ไปซ้ายข recipe วาแล้วก็ให้ and เราก press ด the button ให้ as ตร the ง needle เพื่อ points ใส่ to the corresponding ตัววัตถุดิบให้ ingredient to ตรง add กับ them ห to ม้อ the ให้ pot. เข้าหม้อ And just as a reminder to everyone, there is a limit to the amount of mistakes you can make while creating a อ่ะ seasoning. แล้วก็จะ So มี be จำน sure วน to ค make รั้ง the best of ครั้ง each จำกัด chance with as ที่จะ little ทำผิด mistakes พลา as ดได้ครับ possible. Otherwise, you'll have to start ถ้า over ทำผิดพ again. ลาดเยอะก็จะน่าจะ Add เฟ the ลนะ correct number of ingredients before you เรา use ก็ up จะได้ all your attempts, and นั่น you ไงมี will successful succeed. แอปเทมอยู่ก็คือ Exactly ทำพลาดได้ what you're ทุก saying 3 ครั้ง is for this event, the pressure cooker is on. I had to. I'm sorry. Oh That was gosh, good, but it also hurt at the same time. that was quite fire, as they say. Oh my! Oh, please no. help me. But Okay. seriously, gosh, this looks like we'll need little hand-eye coordination for this one. Oh yeah. Totally. The heat is on. Oh no. What did I start? Okay, guys. โอเค So, เรามาเริ่มกันต่อแล้วกันนะครับ you created 2 โดยการเพิ่ม delicious เครื่องปรุง dishes. เพิ่ม You can ส่วนผสมเข้าไป obtain fragrant dishes. เราจะได้ Travelers may invite characters to taste test the fragrant dishes in their Serenity Pod to increase their companionship XP. Just keep in mind that the characters' โดยเรา personal สามารถ preferences เอาอาหาร also ไปให้กับ vary. ตัวละครที่ชื่นชอบได้ครับเพื่อ That's เพิ่ม right. It'll be the perfect Component opportunity XP to test how ให้กับ well ตัวละคร travelers นะครับ really know their characters. Yeah. อันนี้จะเป็นระบบใหม่ที่จะคอยช่วยเพิ่มตัวความสัมพันธ์ XP แทนที่จะเอาไว้วางกลางฉากอย่างเดียวแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่ที่เป็นการท้าทาย We find a เกี่ยวกับ researcher Vibro from Crystal Fontaine on Research the outskirts of the chasm studying the harmonic motion transmitted between gems known as vibrocrystals. แล้วก็จะ If ได้ we connect transmitter and เจอ receiver กิจกรรมที่ crystals ชื่อว่า and Vibro attempt to Crystal นะครับ produce various effects, เราจะ then มี we เอฟเฟก can ต์ต่าง defeat the enemies and obtain ๆแล้วเราจะต้อง great rewards. กำจัดศั In ตรู case ตาม that's a ต่าง little ๆเพื่อที่จะได้ confusing, why ตั don't ว you explain what the Vibro transmitter and Crystal นี่ receiver มา crystals are first and what kind of effects the reactions can make? Oh, right. อ๋อ Sure แต่นี้ thing. ครับก็จะ So, มีการ after จัด the ตัวละค player รเหมือนกันเลย configures their own เป็น vibro ปาร์ตี้เซต crystal อัพ setup, เป็น they ครึ่ง will บนครึ่ obtain งล่าง different combat ลักษณะจะ buffs. คล้ายๆกับ Transmitter การลง crystals Abyss govern the ชั้นบน triggers ชั้น for ล่า the ง buff แต่ว่าอัน effects, นี้จะมี and บัฟให้ receiver crystals will trigger the buffs ถ้า once เกิ the ดว่าจัดเงื่อน conditions ไข are ตาม met. กำหนดหรือว่าจัดบัฟ This all มา sounds นะครับตัว very นี้ scientific. จะคล้ายๆกันแต่ว่าเอาอีกแล้วทีนี้มันดื่ Did ม you อีกแล้ว pull that out of your sleeve He again? still has boba? I always have boba. Why aren't you อันนี้ sharing? จะมีตัวละครทดลองให้ด้วยครับแต่ว่าขออย่างเดียวนะจะเป็นฮิตเรท 50% แล้วก็เฮ้ยดาเมจ 80% นี่คือผมร้อง Okay. แต่ว่าเราเอา Let's get ตัวละคร back ที่เรา to it. มีไปอะ Okay. ใส่ไปเองมันจะมี Each ประโยชน์มีรา challenge ศี is กว่า split into 2 battles, which will require travelers to โอ compose เค 2 มาเข้าเรื่องกัน teams ต่อ for ครับ the ก็ challenge, ด่านนี้เข้า as ไปใช่ไหม well as กด different เข้าไป vibro จะมีตัว crystal ละครให้ setups. Of course, the game will จัด also การนะครับ provide some เรา trial จะมีเกรด characters ขึ้น to มา help ขึ้น everyone มาอย่างนี้ complete the challenge. ถ้ายิ่งเกรดสูง Defeating เท่าไหร่เราก็ enemies จะได้ will บัฟ award ความ points, เสีย and หายได้เยอะ travelers ขึ้ will น be given an insignia based on their score. โอเค It's gonna be จะมี awesome, หลังจากจ so บอัน be นี้ sure แล้ว to give ก็ it จะ a เป็นด่า shot. น Yeah, ครึ่ง sounds บนกับ great. ครึ่งล่าง Interesting. ตันนี่แหละครับเหมือน In the new version, Abyss เลย travelers will be แล้วก็ receiving a กิจกรร commission ม from ใหม่ an ก็จะเป็นกิจกรรม Inazuman ที่ชื่อว่า artist. outside the She'll canvas ask us to use inside the the camera lens to take pictures of scenery in different nations as inspiration for her illustrations. Seems like the traveler has literally gained the trust of people everywhere. That just means they're going to be busy for a very, very long time. Oh, hey, right. In the photo notes, we'll be ก็ able to see comments กิจกรรม from the นี้จะเป็น artist การ and ถ่ายรูป understand her ก็จะถ่ายรูปการ requirements สถานที่ to ต่าง complete the photo. ๆแล้วก็มีคำบรรยายเข้า Capture มา landscapes for เงื่อนไข inspiration. Sounds pretty elegant. And you would know about being elegant. Yeah, duh. This event
event will definitely be on the more relaxing side of things.
what could be better than exploring and earning primo เป็น gems? การสำรวจแล้วก็การถ่ายรูป yeah. ต่างๆ And ครับ travelers will เป็นการ definitely find a ton of ถ่ายรูป great เป็นอีก photo อย่างหนึง spots เลย to remember in the process. And finally, in ก็ addition to all the events we've already mentioned, กิจกรรม Leyline ที่เรากล่าวถึง Overflow วัน will นี้ be returning จะ once เปิดให้เล่นได้ again ใน for version กิจกรรม Nice. เวอร์ชัน Travelers can watch for future announcements for more details. You definitely don't want to miss the chance to get และ some more Mora ผมก็ and ไม่อยากให้ทุก character คนได้ EXP พลาดเกี่ยวกับ materials. กิจกรรมนี้อยากให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นกัน Oh, เยอะ right. I think that just about does it for all the events we have coming our way in version 2.6. Next, let's talk about some ต่อไป system updates and เราจะคุยกับ optimizations to the เกี่ยว game. กับการอัปเดตของระบบ We have an ต่างๆ optimization ใน to เก the มกันเลย game's ดีกว่า mobile version. After the update, travelers will be able to tap and hold on the icons โด of ย the การกด characters in their ตัว party รู to ป quickly bring ตัว up ละ the ครไอ party คอนตัวละค setup ร menu. ค้างไว้จะเป็นการเปลี่ยนปาร์ตี้ So it'll be อันนี้ way เป็นคีย์ลัด easier for ที่ the จะมา mobile players to open up their party เข้าใน setup โทร and ศั do พท์ some ครับ changes. ถ้า totally. เป็น PC ก็กด Yeah, L เหมือนเดิม also, there will be multiple improvements coming to the ถ้า tutorials เรา archive อิน system, ดี้ก็กด making it สามารถ easier กด for ปุ่ม travelers alternate to แล้วก็ reference. ไปกดเมาส์คลิกค้างก็น่าจะได้เหมือนกันนะ First, the tutorial icon will always stick next to the แล้ว minimap ก็ on the upper left for new players, ตัวละคร making it ทูตอเรีย easier ล to จะ access the โชว์ tutorials เป็น archive. จะโชว์เป็น Plus, อินเทอร์เฟซแทน players แล้ว will be able to quickly แล้วเรา locate ก็ the สามารถจะ tutorials หา they ทูตอเรียล viewed ที่เราได้ recently, ดูล่า and สุ the ดได้ system will even remember where in the tutorial you last left off. ก็จะโฟกัสตรงนี้ Finally, ต่อไป in ส the มุดบันทึ Living กการเดิน Beings ทาง archive, ก็จะ the tutorial button will be adjusted to a จะ more เปลี่ยนปุ่ม obvious location. จะเปลี่ยน That ตำ all แหน่ง sounds ของ pretty handy. Yeah. Yeah. ปุ่ม good ในบันทึก stuff. ได้ And last but certainly not least, during version 2.6, Genshin Impact will be releasing the second OST album for the Inazuma โอ้ปรบ region, มือรัวๆเลย Islands of the Lost and Forgotten. Yes. The album will be comprised of a total of 3 discs featuring music from Seirai Island, Watatsumi Island, Surumi Island, and Enkanomiya, as well as some epic combat music. อ๋อ can't เขาจะบอกว่า wait. ตอนนี้จะ I มี hope everyone will enjoy ดน listening ต to รี that เข้ามา gorgeous ใหม่ music. เพื่อตามสถานที่ I know I ต่างๆ will. ตามเมืองต่างๆ โอเค เราก็ได้จะมารับการรีดีมโค้ดละไม่ใช่รีดีมโค้ดวันนี้ให้ฟังเพลงครับ เป็นการรีวิวเพลงแล้วก็ขายเพลงไปในตัว นี่จะเป็นอัลบั้มใหม่ 2.0 จะเปิดตัวมาเร็วๆนี้ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการนี่ไงรีดีมโค้ดแล้วนะครับ ก็ใครแค่กรอกก็กรอก แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนก็ต้องกรอกกันอยู่แล้ว โอเคครับ มี3โค้ดแค่นี้ก็น่าจะจบแล้วสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ตัดไปเลยเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้โค้ดรีวิวไปดีกว่า Well, guys, I hate Hey, to say Fun. it, but I'm out of boba. Oh, and we've come to the end of the version 2.6 special program. No. What? I was I just gonna know. ask you for some boba. Where Sorry, do you- all I gone. thought you kept so many in your sleeve. What Now happened to they're all all in of my- them? They're in my tummy. Oh, you could have shared. But as Ayaka would say, I only wish life could be as leisurely as this a little more often. I know, right? But hey, it won't be that long before the next version drops. that's right. True.
So, I'm really excited for everything. I'm excited for everybody to meet Ayato. I'm really excited to explore the spooky chasm. Man, there's a lot of cool stuff coming out in this version. Yeah, I'm also, of course, looking forward to Ayato. I finally get to meet my brother, which is super exciting for me. I also am really looking forward to the soundtrack just because, oh man, the music in this game is so good. Yes. It'll be cool getting to, just chill out and listen to it. And oh man, I just can't wait. Yeah. And not only am I excited for the chasm area, but also the story. I'm curious to see what Dainsleif is doing back and how the Traveler will interact with him. And also, you guys rock this special program. It's been so much fun doing this with you. Thanks. Thanks, buddy. It was super fun. Yeah. So the new version will be landing on March 30th. Be sure to mark your calendars and be ready to play. And we hope everyone will enjoy all the 2.6 แต่ที่จะ has to ปล่อย offer. มาในวันที่ I look forward 30 to มีนา seeing คม everyone enjoy the festival in 2563 Yeah. And 65 just a reminder, travelers can เมา keep วัน an อีก eye แล้วครับ out for future official announcements for more information on the coming version. ยังงงนะแผ่น All นี้ right, จะมาในวัน well, ที่ that's it for us 30 มีนา today. คม Thanks everybody, and 2565 see you in game. Thanks, guys. See ya. ก็จบไปแล้วสำหรับแพท Bye. นี้นะครับก็บ๊ายบายกันเรียบร้อยโอเคหน้าปก 06 ขึ้นแล้ว น่าจะขึ้นตอนที่หลังจากจบแพทนี้ หรือว่าเซิร์ฟไม่อัปเดตผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ไหนๆก็อัปเดตไม่เรียบร้อยแล้ว ก็จะสรุปเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกก็จะมีตัวละครมาใหม่ครับเป็นอายาโตะทุกคนก็รู้กันแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับรายนี้ก็